Treba smisliti rečenicu gdje sve riječi počinju sa slovom M. Možete nam vi smisliti neku takvu. Marko mora maknuti mačku. Moja mama Marina me muči. Mara moli milost malen. Majka mazi malog Matu. Mato, Mato, milo moje malo. Mahni Mato maramicom maloj. Ja znate zašto? A zašto? Zato što ja imam sina Mato. On je bio moj mali Mato, moj mali sin. On je veliki sin, on ima 30 godina, ali uvijek bio moj Mato i moje sunce. E sad mi je red da ima curu, pa nek maše svojoj curi maramicom. Mozak mi mlati mršavim mlijekom. Odlično. Motorom mostom, mjesto moje, mene, mnogo. Mala masnom maže, mora mala, malo manje, mora mala, malo morgati. Moj mozak mora malo mozgati, makar mirovina malo. Dovoljno. Možeš mučiti malo mlađi, maštoviti mozak. Hvala. Molim. Mama. Mama. Mijuće. Hajde, mama mijuće. Ne znam. Mama mijuće, mamoleći. Mama mijuće, mamoleći mačku. Mama mijuće, mamoleći mačku. Misli. Mama mijuće, mamoleći mačku misli. Maslača. Mama mijuće, kako je moleću? Mačku misleći maslačak. Maslačak. Morajući. Mama misleći morajući. Mijući mačku, moleći. Mihaljevce. Mama mijuće, misleći mi molući Mihaljevce. Marko markira matematiku. Majka mu utira, da. Moja mala maže miju. Sa slovom M. Sa M. Sa slovom M. Ajde reci, moli. Mačka moli. Miša. Kako? Mama. Mama? Mama ima emu. A moraš sa M. Mama? Ima mama. Mama. Mama mora ili mama nešto radi. Ajde, mama mora. Mama mora. Mama ima miju. Ma ne, mama mora malu. Malu mimu. Marija, mama mora malu. Malu mimu. Dobro, hoćeš ti dodati? Šta mama mora malu mimu? Malo. Marija. Malo moliti, evo. Malo moliti. Reci Medo mora Mišu. Mišu. Pomoći. Ali ne može pomoći sa slovom M. Medvjed ima med. Ne može ima. A ne može ima. Medvjed moli med. Mama moli. Martu. Mama mazi Martu. Da. Mama mazi Marija. Mazi Smartu. Mama Ali mazi sa slovom M. Martu. Sve sa M. Sa slovom M mora biti sve. Mama voli. A mora sa slovom M biti. Znači svaka riječ sa slovom M. Mama moli. Mama voli bubamar. Sa slovom M. Mama bubamar.